Yekalekale musangane wakwachaba mulombwe wamasa kwakuchowa we musangane wakwachaba mulombo kuli kubunda nikuhilelele butoka kwela jiyeba mwana wamasa kwakuchowa wamukabala wakumbombo. Mema ndi Masengu Marceline. Ah, Masengu Marceline umvuluija Masengu Touring. Ulimanya Masengu Touring? Ndi mumumanya. Ah, vuenze chinyi? Vuela kasala. Eyo. Lelu tudi balua muenu emu emu muachaba. Muachaba mulombo. Ah, kadi tukeba utuela kukasala kadi mum, kadi mumanye kadi mujadi kaheba kachaba chonso. Mema tshiena bua groupement umue ni bua groupement yonso ndongamu wakwetu kakujiminyi. Mwachaba wakuli kubunda ni kuhila yelu bucheko ila jiyeva. Awakumasaka wakuchowa wakuchisombo imayi kanyanga bibalo. Wakumukuna tumasa mwina kalwila. Kalwila wami kusini kalwila wansonso. Ta wakumukuna wachimba chikaboto takampima munya kotokota kakabwela mujibu. Mwachaba akalala. Mema wa muchisombo imayi kanyanga bibalo. Mema wa mujibu ja mulanda chibango. Bakalenga mioyo yenu ayileli mioyo yenu ayitunga mwina kalonji wa muntu mukwamayi wa babilolo kalamba waba kwachibikilanga na tuntu nyamwabina kalungi ndi mala mwina kalonji namweba matula mushinga mula kiwe kumunangana nawo mukalenga wa mukate umwakalilwa mbiya bayila kalwila dyobo mwina chilanda seba cha dyobo echinchibamba munye musangana wa muchenda chichendela munda munda muchenda nikahuluma yamba chenda nchacha budi misanya mwa mutombo nimungela mutokalonji ng'oyi bakina kulungila muntu mungalenga wabina nzubu wa bilumbu badi babuta nzulu midieba mwina kasongwa mukate umwakalilombi mungalenga wabina chabu kachilali kumpenga achikulala chajula mtoyi mulumyana wabina mvula wa mulimbi bali babutambula mudieva bali babenga mvula ekutemesha munya mwina kasongwa mukate mukalenga ngakwami nibishi mukwabombo wabina njiba mukwalengela ayi wethu bali balengele kulengela athu balengele ndyambo wa mukana mukalenga wakalongwa mukubayi kang'ombe wamwasonsolayi mukendi mwachili bwakatumba mwachililondela chani nyamwangongo lulukunda ni mwamba wa mwamba nibungenda bwantamena mulwendu nilukunga lwa makalenga mwala nikalala kachisalukenga kalonji wanyu ngachimbilelwa bakawati mwabilayi wakwetu kunzubu wabilumbu nyamanga kwami nibishi mwina ntambo wakwetu kwa mwana ntambo mulumyana wakumansa kokucho kumukuno wachimba chikangulungu mukuno uli mwasa mwina kalile kumataladi masa medi bubantu wetu kudi kutachilunde kongula mbongo mwina kalonji wamukati kantumba wakabela mwina ntambo mukalenga wangongo lulukunda ni mwambo mwamba ndi mweba lelu mwina kalonji nyama ndi mweba wakabela nyoko wakalomu nikaziba kamilo bamasini ndimusomba nkengelela bumwiba ndimbenga mwakwenda kuleya mukashamwabulayi katumba mulumyana wambathu dyayituvula kadyayi wakalala ni kadyayi wakatumba kadyayi wambuyi ni kadyayi wamwadi kadyayi walutumba ni kadyayi wakadima tusamba omutu wakamana bikonga mwina kalonji wamuntuka nyama mbuyi dyaswadi wakabangwa mutumbo wanyindu kalombo ngakwami ni mushimu kwamayi wa babilolo nyama batongesha bukalenga tongu tongu ekwela mumpayi bayabakashana babikunda basangani baseleni bendela atumwa bilayi katumba tumba wakabela mwina ntambo wabampongo mushika wabamugendi chishika chilihikila bisamba haha bakashika bakamanya kulunga mukwamayi wa babiloni tumba wabina mvula kimanala kufinda bali babutambula muliyeba mvula mwa mutumbo munga mwakabeluheha munga mwashaki mwankundumbiye mukwamayi wa babilolo. Ndi mbenga mua kuimba musambu au wa tshimbemba wakadi muntonda mwe munsheni mpokolo wa muoyi tshiyi nua kuabila bualu mishala ntakakana bu muiba mukamba ngihikila mudibo muena kalonji wa muntuka muakadi muanyandu ninya kuehi muena kalonji wa mukate muakalilo ambiya mukua mayi wa babilolo mulumiana wa mutombo mukamba wa kabelu heha washaki monkundu mbiya bukasaka tolo wa badi basa mungoma ditunga kwambi ni bushimwina ntambo mukwamayi wa babilolo kalambayi waba kwachibikilangana tuntanyi mwena kasongo nyama wa badi babutambula mudiyeba mwa chimpengu mwena mvula wa mudimbi muchilela mwakalonji wa benyi mwabilayi ngakwamini bishikadi makabala wa kumbumbu mutombotombo yakondu kalonja ndaya ngalengwendende nikondukela bishimba mukwamayi wa babilolo baya basele ni bendela tu tumba bina bamba kwangata bonso mwina kalonji wa mukati mulumiana ba mushinga ni mwadi ba mputu mwina kabango ni mudenda ni nkumbe bitota ni mwakalo mungando wa makolo ba matuka mwina kanda mulumiana ngakwami ni bishi mwina ntambo wa kwetu kwa musanga elwilunga kwa mwana mbayi wa mota kutotwa mbayi musinga ha mugesa kwa kwa kana bantu ngakwambi ni bishwa bina nzubu wa bilumbu badi babutambula mudiye babenga mvula ekutemesha munya mulumiana wangula tubikila buchilumbu wa mukenga ni kalubya wa ng'andu ngakwambi ni bishi mwina ntambo musendo wa mwetu mutuka mwakadi mwanyandu mutuka tuka bantu bumpanga mukwamayu nyama ngakwami ni bishi mwina ntambo wa kwetu kwa mwana mbayi wa mota mulumiana wa bina yabo kayihwidi mumpaye mwina kasongo wa mukate ngakwami ni bisho uyu myande ikali mintonda mbombo wa chibwala chibwa mwenza muntonsungu munangadi mwenza kadingidingi mungaja mwabila ikatumba mukalenga ngakwami ni bisho muchilela mwakalonji wa benyi kadi makabala wa kumbombo mukwamayi mutombotombo yakondu kalonja ndayo ndenda nikondukela bishimba mulumiana wa mwachite wa mulumba ngakwambi ni bisho myande ikali mintonda mina kalonji wa kwetu bakina bafishe kuseka bafuafa bakina myanda kuseka ba myanda mina kasongo wa kwetu kunzu bwa bilumbu mwetu mwa mwehelo akalombu muli mwehela nzale yonsu kadi magabala ngakwami ni bisho kumansa kwa kuchoka kumuguno wa chimba chikangulungu muguno mwasa mwina kalwile mwinamu mwachite wa mulumba nyamwa kuditala didi asamedi bubantu wa munu bishi mwina ntambo mulumiana wa bina chabo kachilali kumpenga chikulala chashula mutoyi mukwamayo musenda we mulumiana wakabela nyoka wakalomu nikasaba kamilo aba masingu nimpunga mushiko aba mugendi wa munu bisho ndumbenga mwakwambela bantu mukasha mwabila ikatumba kwetu kubi kulwendu kubi mulumiana ndi mwima na masango nikaboku nikalala kubyanza mbula nimungebesha wabwalu mwabila ikatumba anyi mulela mwakasha wakahadi mudyangomba ndi mwenda lwendu lulunga mwina kachumba mumelulu mwaka lolo wakashika ndi mwenda lwendu lulunga mubyakudya nalu munzala nalu ngadi bumutahambusha wamaweja mema kwenza umutamuisha kela mulumyana wakalala washimba nikahwadi wambombu ngimba mwetu leli mwina isongo ndumbula nimungebeshi mwina mwina kazali wabangenza mshini tumba wakabala nyoka wamunanyo mulumyana wamunichiwangenjo nyamoyo kubenga mama kuyikila neba mwina kasongo wamukati mwakalilo ambi chimwanji kusomba kweba leli mwina kalonji wa muntu leli ndimwenda kweba bwamema kuyikila neba mwina kalonji wa mukabali mwaka bwabilonda mulumyana wa bina ngunu bina nzubo muyiki bali balala banongana kutulu bali batanda ni mukashenda kabengela muliyeba mukashi kutomala kwenda mushinga kusumba nzolweka mulonda shanenda yakutwa itunga mwina kalonji wa muntu kamwakali mwanyandu chinjwa kwachili bwalukayi mulumyana wa binanso kabanga wa munu bisho mulumyana wa mbwidi asandie bwa kabanga ni mutombo ni nyindu kalomo wa munu bisho mukwamayi wa munu bisho ndi muto maboko machimbo mukasha mwabila ikatumba. Balelela ki bakadi banema hina twetu benze tudingidingi mukaja muabilayi katumba. Ah, kwetu kakujiminyi nudi bateleja kasala ndi ngumvua bua kunua diamba si Ah, nua nansha diamba mvula bilamba bualu kasala ah. Papa si muamba malu makola muntu emu wami balelela mbenze bishi. Mukalenga balelela ki bakadi banema hinabu basendeka bantu kabayi mua kuambila bantu balelela habu benza tudingidingi ki bayi hakuimana hina nzubu wa kulala kayi nenda nshima akudiayi kayi nayi musomba wimana habu dibomuna Bana betu tulekelayi malu a kuhendangana Hadi mona muntu kayi mulela to muamba ne katulela to yeya nganyi tulekelayi bintu abi kona manya mudi muntu umvua to wewe udi buakala mulela grace weba nanku kuseki udi kayi mulela to nitualukila kabidi mua tshiaba Mulunkumba lwakamana balenga mu tshisomboyi mayi kanyanga bibalu mu matala adi mika miedi bu bantu muetu mudi batula tshilunda ekuangula mbongo mu nzubu wa bilumbu mukahi nzubu munda munya namu hadi bufuku buila kikatemesha mudilu mm. Mulumiana wa buatu bunena mbua kuela mu kamisanyi ebu mbua kuela mu tshiowa. Angele ku mua tshanga tuantu nusenga wa tshanga. Ndala bumba wa mua mpingu wa muamba wa munu bisho Mukaji amusuku ne mpuyi kamambu wamunu bisho mu luhemba lua kuangata bintu, kadi wamunu bishindala abumba wa muetu mu nshindamenyi wa muenyi mu tshinuki mu nshindamenyi wa mianda muina kalonji, kadi wamunu bishindala ambumba wa mua mpingu wa muamba wamunu bisho tshitenda ne tshianga tshinshilimba bayi, kadi wamunu bishinya mua bibingu ndi mbenga mua kuyikila nenyi muina kalonji wa muntu nkamuakadi muananyi mianda eyi ikadi mintonda muabila ayi katumbi. Mwakadi mendi muhuwa mu masangu ne kabuku ne kalala ku bianza mbenga wa diakula nende mwa tshimpengu muena mvula wa mudimbi mu tshilela mwa kalonji wa benyi mwakalala wa tshibanda mwa tshibuabua mbiye ne mbiye munene wa tshibuabua ne mutombo mukamba ne kabelu he mulumiana wakotota kampeme munyi otota wakabuela mudibo mukuatshibikilangana tuntanyi Nyamwabina kalungidi tshintu tshia benda mwina kalonji amu tshieba tshiangata hanshi o Nyamwamunu bishwa bina mvula wa mudimbi o badi babuta mvula mua tshimpengu mwina mvula wa mudimbi mu tshilela mua kalonji wa benyi Mukuakamana binkandu mwina mitongo tshinkandi wa bina lumu ki lukuende dio lulutumba ndo mwina kabangu Musoku mukunze ne mpoyi kamambu tshikolo wa muakadi mamfukumba badi babenga ne tshikolo kudibua ababu babenga ne nsebela munyingu muena mitongo wa munu bishikamana ngandu wa mudikeka muakalilo ambiye bayila kalila diobo seba tsha diobo etshi ntshibamba hamunyi mulumiana wa muakadi mamfukumba wa munu bisho wa tshidade kamunga wa ndoyo wa nkumba masengu wa munu bishi muina hoyi Kamananga ndiya komo mwambo wa mwamba wa munu bisho nyama wa mudike kama kalilo mbiya bayile kalila dibo we mkadi wa munu bishi mina ntambo kwetu kwa mwana mbaye umota nyandi muima no masanga mukaja mwabila ikatumba ndi muima no masanga ntumba kamangala wakwetu kunzu bwa bilumbu wa munu bishi kwa mulumbu kubinanga nduko tota kasonga monyo tota kabwela mumayi Nyama wa kumatala adi masa miedi bu bantu wa munu bishi mwina ntamba wa kuitu kwa mwana mbayi wa mota wa munu bishi wa ngongolo lukunda ni mwambo wa mwamba ni bungenda bwa ntamina mulwendu ni lukunga lwa magalenga mwala ni galala ga chisalu kenga lonji Wakabembera muchowa Wakabembera mukalundu Mulumyana wa mukabembele wa mukalundu nkwamayi wa babilolo kwalambayi waba kwachibikilangana tuntanyi wa munu bishi mwina ntambo Neme mwiho wabakola kola bas basana bakwacha mulomo mukalenga wa muchenda chichendela munda munda wa muchenda nikahuluma yamba chenda nchacha budi misanyi Wamunubisha wakumansa kwakuchoku mukuno wachimba Basizima bene kalwila. chikangu mwasa mwina kalwila kalwila wami kushini Kalwila. kalwila wansonsu beyile kalwila lyobu mwina chilanda seba cha Kalwila lyobu sante. chinchi bamba hamunyi Twasakidila twasakidila bama mu bonso batulonda ni batatu. Kadi ndi ndomba kudi mamu umua, mamu utu ulonda ndongamu yanyi, utu usanka ne ndongamu yanyi, mamu Lusamba Kalonji, yeye udi ku Londres. Enza usumbila mamu eu piece wa tshilamba ne tshitambala. Ki muanenu to. Bua tuetu kuambuluisha muntu ki mipikala anu muanetu to. Muntu yeye wenza mudimu wende muimpa, tumuambuluishe. Ndi mumanye utu ungambuluisha, ndi nkeba bua wambuluishe nenda mama eu eu. Musumbila ku piece wa tshilamba ne tshitambala tshishala tshimuenenu. Tuasakidila mama. Mema ni nkutumina tshilamba. Eh? Ni nkutumina. Nzambi akulama. Tulamayi, tulamayi eu richesse. Chef, mamu wetu en richesse. Eh? Nzambi kusamba ikala muhesha kwenda dikuta bualu kena kabidi makanda akwenza mudimu to. Ah. Mema ntu munanga bitu bia nunku. Kiyanyi ndonga mwe kwetu kakujiminyi. Mamu Nzambi akulama. Amina tatu wanyi Nzambi akusamba. Nwaleji kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi Ne Frank Chola, mon petit frère, mais udi vision, une vision munena pour propager uh, malu wonso qui se passe uh, kwetu.